เอาละเอียดนะ Evaṃ dhammike te bhūmi ajayantu devī jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā sāvake yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sañca dasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake sāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aḍḍhacattārīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke sampayuttañāṇaṃ pativedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā kālantaresu tiyāmarattiṃ parattaṃ karonto āyasmaṃ Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yaṃ sānaṃ paṭiggaṇhantu yañca Vesāliyā pure ruggemānussadubbhikkhasambhūtaddhapetabhayaṃ khippamantaradhāpesi parattaṃ taṃ bhaṇāma he. Sayaṃ dibbamantāgataṃ viya yannyaseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpaparittaññāṇaṃ khetumhi sabbatasampattā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parattaṃ taṃ bhaṇāma he. Vippattaṃ mahante bhantena therabhujagena dameyyapayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhaṃ atthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Sānaṃ jayo hotu parājito mārasenā abhikkantā samantā dvādasayojanayakkhanti mettaṃ anuddhānaṃ vandaṃ setvāna cakkhumā bhavābhave saṃsaranto dibbacakkhuṃ visodhayi pariyāpannaṃ tisodhānaṃ hitāya ca sukhāya ca puttakañcaṃ visodhetvā paratantaṃ bhaṇāma he. Kālassa yo cāmanī po sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā tā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Santidānaṃ na puññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena nubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokudhamānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhā sabbaparantānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu sabbaantarāyāpi vinassantu sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu dīghāyukā tuyhaṃ hontu satavassajīvena sukhitā hontu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā tumhe anurakkhantu. mayhampapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Naṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Yaṃ bhante verikapāṇaṃ. Paṭiggaṇhatu amhākaṃ dīgharattaṃ atthāya hitāya sukhāya. Vandehāhaṃ pattapāsuṃ varuttamaṃ bhante, yo khalito doso buddho khamatu taṃ mamaṃ. Suốt mà nó vậy bạn ấy chụp kìa mấy. Sao mà đặt điện thoại vậy? Chào Lăng. Itipiso, chào svākkhāto, sutto, sutmo, sutto, sutmo, sutto, sambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā. ก็ต้องอ่าน สำคัญท่อเจ๋งที่กำลังโกน ไปจัดโกน ทางท่อ ហើយសូមអនុមោទនា ប្រាប់ដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាណា យ៉ាងតែជាយ៉ាងជានិកាគឺឲ្យតែទីលោកវាមានស្រាយផលដល់តែគេស្តាំទៅកាន់ផលលោកហើយតែគេតាមបាពីតាមតមហាគេតមេវសម័យនឹងសូមអត្តផលគឺផលជាទីក จันแม่นางปรารถนาให้ตั้งจันให้โจลอยสำเร็จดอลนาคอยบานจำรัวรัน ตันจะ Sabbe pūrentu saṅkappā សូមតម្រេត្រូវទាំងពួងចូលពេញដល់ណា cando paṇṇaraso yathā ដោយប្រចាំ ថ្ងៃអប្រា កើត มณี jotiraso yathā បំណងសដូចកែវមណី មានរស្មីដ៏រុងរឿងជាកែវវិសេស អញ្ញា សេចក្តីប្រាថ្នាទាំងពួងឲ្យសម្រេចបាន គាត់ជូនទៅគ្រួសារគាត់ផង លោកតា និងយាយព្រីង តាមប្តីផង ជូនទាំងអស់គ្នា ថ្ងៃនេះបានលោកគ្រូគុំលោកមកសុខមកជូនហើយ Sabbe lokamhi sattā jīvantā āmantayi manuññaṃ sabbe labhantu mama cetasā te. គិតទៅពីណា យាយតាណាធ្ងន់ជាង យើងវាខ្មែរយើងពីដើមវាលវត្តសង្សារចាំមកប៉ុណ្ណឹង បានណាក់ទុំវិញហើយណាក់ឡើងមកក្រោយវិញតែណា នេះនិយាយទៅហើយ និយាយមិននិយាយតាមនេះ ខាងតាខ្លះមើល នៅខាងនិយាយសិត ដឹងថានិយាយណាក់ទុកលុយណា ដឹងតែនិយាយណាក់ទុកលុយ ត្រូវទៅខាងនិយាយសិន ទៅខាងតាខ្លះ អូយ មិនបានទេ បានទេ ចាំវាងហើយ បានទេ មិន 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 សុទ្ធហ្មង នោះទឹកសុទ្ធប្រធានលោក ណែ កណ្ដងគេហើយ គេហើយ បើមកចេះសុទ្ធថាបានណា 4 ណា ទៅពេលលហេសុទ្ធថទៅ កុំចាំលោក លោកមានហ្មង បានហ្មង អានេះខំមិនចេញនឹងត្រូវហើយ តែប្រធានលោកគ្រូធំមិន គេទៅវិញហ្មង យ៉ាវដែរណែ ស្អែកមកទៀត អត់ទៅទៀតមកព្រោះអត់ទៅទៀតមក ចូលហ្មង តែណា ហើយដើរចិត្តដើរអញ្ចឹងទេ ហើយនេះមើលកង់ម្ខាងចង់ខូចទេ ចង់ដល់បងអូននេះថាចេះថតនឹងយើងចេះទៅសូត្រទៅពេលលហែណាលវលធ្វើអីធ្វើទៅណាទំនេរចេះគេសូត្រថតទៅ ហើយយប់លោកសុទ្ធមិនសុទ្ធឲ្យមុខទេ ហើយចេះទៅយប់លោកសុទ្ធមិនមកជ្រឹងទៅកែនឹងពីអង្គពីអង្គទៅនេះឲ្យប្រសាទគេមកគេមកស្កាមកទៅដល់សុទ្ធមិនឲ្យមកសុទ្ធឲ្យកាត់ស្ដាប់ទៅណា ហើយកូនចៅនេះនេះទៅដល់កាត់លើកឡើងទៅទាំងពីក៏លំបាកដែរ មិននេះឥឡូវយើងមិនប្រសងមកវិញណា ហើយដូចគ្រូលោកនិយាយហ្នឹងណាចេះបណ្ណាសុទ្ធហ្នឹងនេះញោមញោមស្រីតម្រាំញោមស្រីកាត់ធ្វើដំណើរទៅគ្រូលោកសុទ្ធរាល់ថ្ងៃទៅបីផែននោះយកជើងសុទ្ធឲ្យញោមស្រីដល់ម្ដងកាត់បាក់ក្នុងដើមទៅ ដល់ពេលយើងសូត្រថនគិតគិតអារម្មណ៍អារម្មណ៍យើងទៅអូកូនកូនសូត្រណាគិតមិនថាលោកឯងអញ្ចឹងទៅគាត់សប្បាយជាមួយនឹងគាត់ថន មកយកឈើបីសាវត្តនេះ អ្វីណាអ្វីឯងវិញសម្រាប់លោកធំអីអូយយោ នោះតាកាត់ងើបឯណាហេតាងើបមកចិត្តតាមលៀមហេមើលសួរមើលតថ្ងៃតណយយើងចាប់ដៃកាត់លៀមតាមកចាំនេះមកពីមុខមកពីមុខត្រឹងកងចុះត្រឹងកងចុះមើលនៅខាងតថ្ងៃមើល